Good day! Kumadto ngay-an kami ha Fort San Pedro. Wow, kanan Spanish regime. Wow! Pagsakob pa la, nakita namon didto an mga pictures nga mga kadaan han ini nga amon ginkadtuan nga baga man ini it kampo. Tapos sumakob kami didi may gallery, nakita namon dida an mga kan Lapu-Lapu, kan kuan, mga pictures dida, ngan iba pa, pati kan hi Malaka, hi amo iton, basta hi Rodolfo, awan ba. Tapos naglibot-libot kami, tikadto kami han igbaw, kay it igbaw hini nalilibutan, nakakita kami mga canyons, ngan iba pa, maupay talaga an kahimo han mga building han kadaan kay mga adobe, mga magdig-on salit naabot pa, abot yana. Diri parot mga yana nga mga kinurap-kurap. Katapos hiton, pumalit ngay-an kami hin Saint. Pumalit-balik kami didi hin Santo Niño kay para liwat ha balay, para hatag ko kan nanay. Namili kami didi ngan sumakob kami didto han simbahan kay humiling kami didto han Santo Niño de Cebu. Amo la adto. Katapos, gumawas na kami, ngan hin, kumain ba? Kumadi kami didi may cross ngay-an ni Magellan. Man, nakakita gad man ako hin cross ni Magellan. Wow, pero bawal na sumakob, o, may-ada atabay. Nakakaulang. Ngan kumadi kami dihan simbahan liwat. Ambot an ngaran hini nga simbahan, dida may harani. Nagbaktas kami, may-ada pa gud ginkakasal. Kumita kami didi. Ngan nagpasyada, balik tikadi didi han ambot ano nan dinhi, di nak maaram. Ngan umuli na kami. Aw, waray pa, namasyada.